Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuamet korraldas täna Kultuurikeskuses Kaja eakate tervisele keskendunud tasuta ülelinnalise teabepäeva. Jutuks tulid toitumine, abivahendid, positiivne ellusuhtumine, kuid ka tõsisemad tervisemured, nagu näiteks insult, millesse haigestub Eestis igal aastal üle 4500 inimese. Just tervislikud eluviisid aitavad insulti ennetada. Õige toitumine, õigesti jälgitud ja ravitud vererõhk näiteks, tuleb olla tähelepanelik, et kui on teatud südamerütmihäired, siis kindlasti on oluline ka jälgida arstide ettekirjutus nende ravimite osas. Ligi 9% insuldi riskifaktoritest on välditavad. Vanemaealistele kehtivad toitumises sarnased soovitused kui täiskasvanutele, kuid rohkem tuleb arvestada eluviisist ja haigustest tulenevate individuaalsete eripäradega. Ekspertide hinnangul toitub valdav osa meie eakatest liiga ühekülgselt. Põhiasjad, mida ma oleks tahtnud täna nagu meeldetaks, ongi siis see, et pöörata tähelepanu rohkem siis valgurikaste toiduainetele, kiudainete tarvitamisele ja see, et vett ei unustataks inimesed juua. Kui suurt rõhku teie enda toitumises tervislikule toitumisele panete? No, ma ikka katsun tarvitada neid toiduaineid, mis on paremad ja vajalikul määral mitte üle süüa. Väga jälgin. Ikka porgandid, kapsad, kaalikad. Nii et neid me teeme väga sageli, kuna me oleme mõlemad eakad abikaasaga. Tallinnas elab üle 83 000 eaka, neist üle 28 000 elab üksinda. Tallinna eakad saavad edaspidi kutsuda abiga tegutsemisvõimetuna. Alates tuleva aasta 1. jaanuarist toimima hakkav teenus aitab suurendada kodus elavate erivajadustega inimeste turvatunnet, tagades abi jõudmise võimalikult kiiresti nendeni. Vanasti kasutasime häärenuppu, nüüd on uus lahendus, milleks on andur, mis loeb maha klienti liikumisi ja tuvastab seda, kui kliente ei ole ammu liikunud või midagi juhtunud. Sotsiaalvalve teenust osutatakse inimesele, kelle elukohana on rahvastikuregistrisse kantud Tallinna linn. Teenuse saamiseks tuleb pöörduda elukoha järgse linnaosa valitsuse poole ja täita taotlus. Tallinn lisab rattatoetusele kuni 25-eurose toetuse kiivri ostmiseks. See on lisaks rattaga kooli ühekordsele kuni 100-eurosele toetusele. Selleks tuleb esitada jalgrattakiivri ostuarve. Eesmärk on ikkagi laste turvalisus, kuna alla 16-aastastel lastel üksinda liikluses sõites on kohustuslik ka jalgrattakiivrit kanda. Kuna on näha, et ka nüüd hilis sügisel ja siin talve alguses on lapsed teevad jalgratturi juhi lubasid, et siis järgmisest aastast on võimalik ka seda jalgratta ostutoetust taodelda nii, et näiteks sel aastal on luba kätte saadud, aga siis järgmisel aastal ostatakse ratas. Kiivri toetust on õigus saada ka nendel, kes on juba jalgratta ostutoetust saanud. Selleks tuleb esitada täiendav taotlus kiivri toetuse saamiseks. Kiivri kandmisest on kahtlemata kasu. Kiiver võtab esmase hoobi endale, ehk nii nagu autos turvavarustus võtab kõigepealt selle suurema hoobi endale ja siis see väiksem hoob saab inimene. Mis on täpselt samasugune kaitseefekt on ka kiivril. Et kui sa kukud, siis selle esmase suurema hoobi saab kiiver, et mille tagajärjel ta tegelikult ju lähebki katki ja siis pea jääb tegelikult kaitstud. Rattaga kooli toetuse eelarveks on planeeritud 100 000 eurot aastas. 2022. aasta 4 kuuga on esitatud 228 toetuse taotlust, mille määruse tingimustele on vastanud 217. Ülelinnaline lemmiklauljate ja ansamblite jäljendamise lõppoor miilitasid Vene teatri ringsaali lastevanemaid, õpetajaid kui klassikaaslased. Konkursi eesmärk oli meelitada õppureid jäljendama oma lemmikuid muusikas. Kõik osalejad, võistlejad olid teinud väga hea kodutöö, väga hea esitus oli, nii et me valisime parimatest parimat. Kolmanda koha pälvis ministaari arvestuses Terminaatori jäljendaja, teiseks platseerus Ruslana ja võitjaks kuulutati Queen ja Radio Gaga. Kõik Jakob Festolmi gümnaasiumi kolmanda klassi lapsed. Vanemas vanuserühmas olid teistest üle Fits and the Tantrums ja Hand Club.
esinemisjulguse arendamine, lavahirmudest lahti saamine ja võib-olla see avaliku esinemise selline treening maastmadelest tuleb edaspidi kindlasti neile kasuks. Südamet pani põksuma ja kaasa elama väike Letitia. Kui sageli sa Ruslanat üldse kuuled? No mõnikord kuulan. Seepärast ma väga sobisin ja sõnad olid meeles ja siis tuligi. Tõsine proovilepanek oli Westholmi kolmanda klassi poistele Terminaatori ja Queeni jäljendamine. Tundus tore selline rocki ja kaasatõmbab laul ja siis tegime. Kui palju siis tuli harjutada? No ikka iga nädal mitu korda. Mis sundis valikut langetama? Mõtle, sul on suur jalgpallistaadion ja siis seal on 100 000 inimesi ja kõik hakkavad sinuga kaasa plaksutama. Kuidas siis sina selle bändiga ühinesid? Kõndisime ühest trennist koju ja siis Kasper helistas meile ja siis me tegimegi niimoodi. Kui palju tuli siis kokku harjutada? Kuna meid algul ei üldse ei plaanitud, algplaanid ainult teeb Kasper teeb üksinda, aga siis tegime koos bändiga, aga siis me väga palju ei saanud, aga ikkagi päris palju saime. Aasta pärast kogunevad üle linna õppurid taas ning siis peetakse maha juba 25. Lauluvõistlus. Omniva avab detsembris ja uue aasta alguses 8 tuleviku postkontorit, kus kliendile olemas kõik vajalik seoses e-kaubanduse ja postiteenustega. Täna avati esimesena uudne postkontor Tallinna Kaubamajas, vanas hoones, esimesel korrusel B-galleriis. Postkontor on mõeldud selleks, et välja anda pakke. Hetkel me anname päevas välja 40 000 pakki. Muidugi mitte kõike või ühest postkontorist, vaid läbi pakiautomaatide ja postkontorite. Aga me näeme, et postkontorid taas sünnivad, sellepärast, et pakiautomaati mahub korraga 42 pakki ainult. Aga postkontorist me saame läbi lasta 100 pakke. Ja see on tegelikult väga oluline, et eriti jõuluajal kõik pakid kiiresti kohale jõuaksid. Et jõulupakid kenasti kõigile õigeaegselt koju jõuaksid, aitavad pakkide sorteerimisele, ka kodudesse laiali vedamisele kaasa Omniva kontoritöötajad. Postkontoris kasutusel ka uus teenus, võtta või jätta. Kui pakk on kätte saadud, siis tegelikult on kõige esimene asi vastutustundlikkuse osas selle pakki pakend jätta tegelikult postkontorisse. Sellepärast, et seda pakendit saab kasutada alati teist korda. Sagedasti pakid tulevad erinevates suurustes, erinevate mõõtudega. Nad jäävad siia, kust järgmine inimene saab kergelt tegelikult saata selle sama uuesti ringlusesse. Ja kui seda õiget pakendit ei leidu, siis Omniva postkontorites on seekord valitud eranditult väga keskkonnasõbralikud pakendid, millesse saab pakkida oma nii jõulupakke, aga muidugi pakke igale poole. Detsembris uuenevad veel Tallinnas Kristiine, Järve ja Arsenali postkontorid. 3 aasta jooksul uuendatakse kõik Omniva postkontorid üle Eesti. Oluline tähelepanek, kui elad piirkonnas, kus lähim postiasutus asub kaugemal kui 5 kilomeetrit, siis on võimalik tellida kirjakandja endale tasuta koju. Täna võib juba öelda, et pakke ei tasuks enam tellida Hiinas, sest need ei jõua kohale, aga Euroopast ja Eestis eest kõik pakid viima kohale ja võib tellida julgelt Eestis eest enne kõike, siis kuni 21. detsembrini enne jõulu on teie pakid ilusasti koju viidud. Jõulukuuse tuppatoomise traditsioon sai alguse 16. sajandil Saksamaalt. 300 hiljem levis see Balti-Saksa mõisnike kaudu juba Eestisse. Igihaljas kuusepuu jõulupühade ajal on saanud meile nüüd nii omaseks, et ilma selleta ei kujuta pühi enam ettegi. Enamikes pealinna kuusemüügikohtades käib ettevalmistus ning suurem kauplemine läheb lahti esmaspäevast. Üle linna müügiplatse oma firma Eesti Kuusk on tänavu pühadeks varunud 1000 puud. Aastataguse ajaga võrreldes tuleb see aasta kuuse eest välja käia pisut rohkem raha, eriti suuremate puude puhul. Sellise suurusega puu näiteks on täpselt samaks jäänud, nagu ta on viimased 7 aastat olnud. See on siis 2-meetrine puu, maksab 25 eurot täna, maksis 5 aastat tagasi sama palju. Siin kõrval on nüüd natukene suurem puu, mis eelmine aasta maksis 35 eurot, siis täna maksab juba 40 eurot, et 5 eurone hinnatõus. Mõnigi eelistab metsas kasvanud kuusepuu asemel tuppa tuua kunstkuuse või piirdutakse paari väiksema oksaga. Mul on väga väike tuba ja seal mõjuks ta nagu halvasti, et see oks ajab asja ära.
See vaigu lõhnalinna kuusk oleks vist parem? No oleks küll, aga neid on kahju, et iga aasta peab uue ostma ja nii palju neid hävitatakse. Kuuskede ostmise teevad müüjad võimalikult lihtsaks. Mugav on seda teha näiteks iseteeninduses. Selleks tuleb kohale tulla ja omada mobiiltelefoni. Tuleb kuusk välja valida, telefoniga QR-kood sisse skännida ja siis kohe oled kõigel makselingil, maksad selle kuuse eest telefoni kaudu ära ja pakid ära ja lähed koju, nii liht ongi. Veel mugavam on tellida e-poest, ent siis jääb valik Reijo Metsaoja sõnul nende teha. See eest toob kuller tellitu autoga treppi. Kui e-poest tellida kuusk, siis tulebki kuller koju ja toob selle kuuse teile tuppa ilusti, et ei pea tassima treppidest ega midagi, et väga mugav jällegi.